بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدون والمشاهدات من المسلمين والمسلمات. D pẽgda Wẽnnaam wẽn pẽka logr poorẽ d kot Wẽnnaam t'a salla tɩ rag n kõ Nabi Mohamade alayhi salatu ne a wassalam. Zak rãmba la sahabse la ned wã ned sẽn wa n dɩk võona n tʋʋm sõmse n tʋg n tãag tɩ n dolb daar wẽna kẽer fãa gill pʋgẽ beene. D pʋʋsda taaba sasa kãnga tɩ Wẽnnaam le maana segl sõngo tɩ leb n na n paam taaba ne Sheikh Abdulkarim Sakande, tɩ na n paam taaba ne yel-bũna zugu yaa sɩda tõnda sõsda baab zẽnga t'a tõk ne wala aqida wã tawhida la wa mikame tɩ tõnd lebg n wa yel-bũna zugu ãna tãnda kɔa. Mikame tɩ sabab ning kɩ tɩ tõnd na n gom yel-bũna yaa tõnd yaab rãmba gom-biisi sẽn bas la b looge tɩ mik tɩ tõnd rũndã wã mosã koamba sẽn waooge mam be a pʋgẽ koamba sẽn waooge b pa mi yel-bũna ye moorã menga woto nda menga piirã menga moorã le ka bɩ koamba nengẽ ye wa n yaa bu-zẽmsã goama la koambã tara n goamda kɩtame mosã tɩ tõnd gesame t'a sõmba ne tõndo tɩ tõnd lebg n wa yã wã zugu n wa yel-bũna zugu la d wa moorã zugu tɩ ãdem-biis wat n yaa tɩrg fãa gilli yaa fo wat n mi f buudã goama. Allahu Wẽnd sẽn kõ Akbar. Fo buud ninga fo sẽn wat n mi yẽnda goama. Ahsant. Ne poorẽ mosã fo sã n lebg n na n bao bu-zẽms n goam mosã n bãng mosã yẽ yaa paasg sẽn paase. Ahsant, ahsant. Sɩ Abdulkarim. Naam. Tõnd na n kõ yãmb so tɩ yãmb deg n pʋʋs nebã na n tãnda Aywa. tɩ d yaool n gese mawdu a zugu. أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi أيوة. wa barakatuh. Pẽgda Wẽnnaam d yɩlemda Wẽnnaam pẽk n soeesd Wẽnde d pʋʋsda Wẽnnaam zaam n beoogo d kot-b la vẽenem paasga d kot-b la tabendgo b dĩinã zugu d kot-b la sõngre dũni wã la laasra yɛl fãa gill wɛɛngẽ d kotame tɩ pʋʋs la b tɩlg nabiyaamã Mohamɛd salallahu alayhi wa sallam ne b zaka rãmba la b sahaabsã la ned woo ned n yaa bãmb tikra n na n tã dũni yikre rẽ poorẽ Wẽnna tɩlgr la a yolsdo Wẽnna pʋɩ bark n yãkd rende. Amin. A yaa sũ-noog ned tɩ d na n pʋʋse gɛtba sẽn see tɩ b tõnd wakat kãngã wã awa manda taab doose n kot Wẽnnaam n kõt taaba tɩ yaa wa moora sẽn togsã. Tõnd da tara mawdu n da bɩ a zugu tagsdame tɩ d na n leba leba a zugu. Insha Allah. Ned yã wã yaa wa bũmb sẽn wa n lingi tõnd me sẽn wa n tags bũmb yelle ned ma biis sãn da sãn nadg pãnga n yãk tõnd yel-bũna n guls sẽn ta yel-bũn koabga wala tɩ tõnd sãn sɩd gesd mikdame tɩ yel-bũna yaa bũmbu neb sẽn da tall n sõng b vɩɩm neb sẽn da tall n teel taaba bo t'a yaa bũmb sẽn basa ne tõnd t'a yaa tõnd ne rog n mika yelle bo la mikame t'a tara yõod ne tõndo a sẽn yaa tõnd gomdã la a le yaa tõnd sɩɩls la tõnd soalmã bon tõnd tõe n yãka bũmb be tɩ naf tõnd dũnda kɔa la a sɩ yaa tõnd koamba rũndã wã moorã meng la b sẽn pa mi wã yaa woto. Sã n zĩnd n na n gom moore wa tɩ n kẽesda nasaar n deela b kẽesd buudã taab goama. Yaa sɩda. La Wẽnd sẽn bʋ tɩ tõnd me rog kɩrga la d wub kɩrgã la leb n yaa kãsem n wub tõndã bon tõnd me sẽn tar moon ning rũndã wã tõnd sẽn dogd kab ninsã pa tara ye yaa tags kãngã n lebs tõnd ne zĩ bãmba la Wẽnd sãn sak laafɩ la yũ-wok sã n be d na n le wa lebd mawdu a zugu. Insha tɩ yã wã yaa wa moora sẽn da yetɩ a na n tãnda wa kɔa tɩ Wẽnnaam sã n sake. Ok. Naam. D mikame tɩ ned ning sẽn kõ tõnd yel-bũn koabga yaadmã biiga Abu Talha Ubaidullah Abdurahman Wadraogo yaa pʋɩ tẽng biiga. Kũm-bisri. Kũm-bisr biiga wẽna yaa wa tɩ seke. Amin. Yẽ maana nid pãnga n tõog n tigim kɩtame tɩ wẽn sak lor poorẽ tõnd sẽn paam yel-bũn ning sẽn ka be ka fãa gilli d deedame kɔ tɩ d lagem taabã analyse tayib sɛ Abdulkarim. Naam. Rũndã yel-bũnda tɩ f na n sɩnga soaba tɩ Naam. pi wã moosã maana b yel-bũn yaa tɩ kolg basem yam la koɛɛngã. Naam. Kolg basem yam la a koɛɛngã. Yaa boto. Yãmb tõe n kõ tõnd vẽenem zĩ-bʋgo yaa bõe tɩ nin-kẽembã wa tʋg n na n tagse tɩ kolg basem yam la a koɛɛngã. Allahu akbar. Naam. D kota Wẽnd n kõt n deng b taoore ne Wẽnnaam milmã Wẽnna yolsba Wẽnna yaafba rɩlli sẽn yetɩ yel-bũnna d da togsa goamã sɩngd daare yaa bõe takribul baid. Sãn yet tɩ yel-bũndi yaa sẽn na n tak bũmb sẽn zãr n pẽlge. Bon, sã n mik tɩ yaa bõn-gɛsdga, a sã n pẽlg n sa, a gesgã paamda pãnga. Wala sã n le yaa bõn yel-kelgdgme, b sã n dɩka n maan yel-bũndi, b taka lame n pẽlge tɩ fo na n paam n fasem yella. Rɩla sã n yet tɩ kolg basem yam la a koɛɛnga wilgame tɩ kolg sã n tar koomã, tõe n maala ned bũmb kɔa. Kolg sã n tar koom, a tõe n maala ned bũmbu. Wala bon, la fo sãn ta masã, fo ka mi koomã hal haala sẽn yaa to-to ye. Bon, a seka ned yell maanego bon, bala fo ka mi n be be ka bũmb tõe n yẽl nif ye. Rɩ tɩ mos yeel mosã tɩ kolg yẽ basem yamã yaa sẽn na n yaa koɛɛnga tɩ f ta n kẽ. Tɩ f ta n kẽ yẽnda yaa sãmbo ka be, sik ka be, tɩ sãn ka sababa to mosã ka le yaa wa kolgã koom sabab n le tõe tɩ bũmb maan fo ye. Tɩ yõ masã yaa bũmb sẽn tak sẽn zãle tɩ yell buudã fãa mosã, sik la sãmbg sã n be yelle, a neera yaa sika la sãmbg sẽn na n yãk. Da ma yaribuka ila ma la yuribu. Yam hadith tɩ fo bas ning. Man fo sika n kẽng bũn ning ka man fo sik rel. Fo sãn na n ges yel bũn-kãngã ne hadisã bo, b pʋgda taaba. Pʋgda taaba. B rãmba ka bãng hadisa ye, la Wẽnd sẽn kõb yam ninga, la Wẽnnaam kõb tagsg ninga zulmame kɔa, tɩ be tɩ kolg basem yam la koɛɛnga. Rel yel buudã fãa a basem yamã yaa fo sik ning sẽn be be tɩ tõe yaa tõe n wa yɩ yell sẽn ka neerã, yaa yel-kãng sẽn na n yãke. Yel-kãng sã n yãkame wã, yẽ la yella meng need n yɩɩda. Yãmb sẽn na n kẽ yellẽ wã la y sãmbda tõe n malgem bɩ a tõe n ka malge, bɩ yella tõe yɩ sabab n dɩ yãmb, bɩ ka tõe n yɩ sabab n dɩ yãmb, tɩ yaa sika yãk yẽ n bas yella menga tɩ kolg basem yam la koɛɛnga. Sẽn na n sɩdg yãmb gomda yaa mika tõnd koamba n wa fãa gill sẽn pa sɩdg gom-kãngã wã, yel-bũn-kãngã wã, fo tõe wakat ninga nia tõe n ta n kẽname n tʋg n tɩ kolg woto tɩ b tõe n yeta ra kẽ tɩ koomã yaa wʋsgo da yẽ tɩ na n esa n kẽeme. Tõnd yaa ned yẽnda buud ka tɛgse n kẽ n kell n looga wa tʋg loog laasre fo be tɩ rɛɛ tɩ tẽra yʋʋm ninga tõnd kote wa kolga yen be be neb a yiib n zom mota bedra wa kɔrsa wa n ta woto na n kẽ kooma ye wa tɩ d da kẽ d zãada bõndo dɛgsẽ wã n yem tɩ da kẽ tɩ n bɩ a pʋgẽ tɩ d kẽ tɩ da kẽ tɩ wat n dee fo a sẽn dee woto na n kẽ wã sẽn kẽ wã wa bõn tɩ yaa leebame n loe n leb n loeya ne ning tɩ b kẽ a soaba yẽ looga laasre sẽn yɛla tɩ b ra kẽ wã soaba yẽ paama tɩɩg n gade. Donc yaa woto. Rel yaa woto. Rel kolg basem yam la a koɛɛnga yell buudã fãa basem yamã la sãmbs la sigsi ne n sã n kõbg sẽn tõe n naam yellẽ wã yẽ sẽn na n ka be bala la yella yaa yel-sõngo. Tayib, donc sẽn na n paas yiib soab mosã, Mosa yeelame tɩ bõe tɩ ra gãan ne kũum tɩ b wa reng fõ fẽgse. Tõnd pɛlg nin tɩ ra gãan ne kũum tɩ b wa reng fõ maan no-benge n ning no-benge la yãmb yeelame tɩ yaa fẽgsgo. Wala fẽgsg yaa kũm modɛlle. Singre. Wala tɩ b yet tɩ fo ra gãan ne kũum tɩ wa reng fõ fẽgs ye, bɩ maana ra reng yelle sẽn yaa yell sẽn tar yõodo la yell sẽn tar nafa tɩ neda tʋ wa reng fo yel-kãng zug ye. Ma ra reng yell ning sẽn yaa rabeem yelle sẽn ba tẽb n bao pãsga tɩ neda tʋ wa reng fo be. Wala rel koɛɛga pa som tɩ ned gãan ne kũum tɩ wa reng fõn fẽgse. Mime tɩ kũum yẽ yaa sũ-sãang yelle naoor wʋsgo yẽ sã n welg ne to yaa sũ-sãanga ba fo sẽn tõs meng to-to. Bon, na n mikame tɩ ba raara a ne raara taabã pa na yembre. Bon, na n wʋsg me ba hadisa la sẽn togs tɩ yãbrã sã n yaa soraasa, sã n yaa sẽn yãbd n wiisd, c'est à dire gɩdgem, la sã n yaa wẽn-zoɛɛ kũnkũmã tɩ nintãm yita n yaa yolsgo Wẽnnaam ninga yem sãnda sũuri. Bon, rel maa fo pa sõmba gãan nin-kũum ned wa reng fo n fẽgse. Wala rel fo pa sõmba reng yellẽ, bon, tɩ ned wa reng fo n maan sẽn segd ne yella tɩ fo fo yaool n dẽnga be kɔa. Bala sẽn segd ne yella zem tɩ yaa. Yell sẽn tar yõodo maa tɩ yaa yell sẽn yaa gũusg yell sẽn yaa rabeem yelle, pa sɛga tɩ fo reng yelle wã. Tɩ ned wa reng ned wa paama nafa. N paama nafa wa n bas fo kɔa. Wala sã mam fo sãn reng yelle bũmb ning sẽn sõmba maan yelle wã, bɩ fo me reng yel-kãng Yel-kãngã zugu. Pʋgẽ. Sã n yaa gũusg yelle, bɩ fo reng gũusgo. Yen gũusgo. Sã n yaa malgr yelle, bɩ fo reng malgre. Sã n yaa wala sũ-sãangã yelle, fo leb fo ye pipi sẽn na n sãam sũuri nin-kũumã kɔa. Nin-kũumã kɔa, pa sõm tɩ fo reng be neda tɩ wa rengd fo yel bãmb wɛɛngã, naam. Wakat ninga fo geta tõnd bõndo kawa mosã koamba rũndã rũndã wã sɩ yaa sɩda wakat ninga wat n tõe n neeme tɩ zaka pʋga kũum tõe n kiime pa woto-n de tɩ nebã yaa sɩɩ nanda kiida ned tõe biiga tõe n yɩɩ kɛɛng n wa a sẽn ta n kẽ zaka pʋgã toone ba laas n sɩng no-benga. Yẽ sɩng no-bengã mosã sẽn da zĩba ba yẽn tã pa kobe la yẽnda wata na maan yaa wa wilgame tɩ wala sẽn be ka wa sũurã pa sãam wɩsg fo pa get. طيب، wẽna fasemdo. طيب، sẽn na n paase a tãabã soab mosã yeelame tɩ ra mum kũum n basa nao yɩng ye. Mosã yeela woto tɩ ra mum kũum n basa nao yɩng ye. Rɩl moor yẽ zaman ya woto kɔa. Bõn mime tɩ zaman sa t'a toaya moora me gãnegra yaa toɛ-toɛ gomda tõe n yaa gom yende la a gãnegrã wã mosã ned fãa tara f wala ra mum kũum n kell naoe, ra mum kũum n kella naoe ne fo ra mum kũum n basa nao yeng ye, yaa gom yende. Yaa gom yende. Ra malg yelle kell wɛdge. Allah akbar. Ra malg yelle n kell wɛdge. Fo yell sã n sõmba b maan woto la b maan woto tɩ fo na n maan pʋsʋkã n targ n bas pʋsʋkã yela be tɩ fo ra mum kũum n kell naoe, ra malg yelle n bas wɛdg ye. Fo sã n na n malg yell bɩ f tolg n malga n paam malgdba yʋ-noogo tɩ sã n yaa dũni rãmb yelle, sã n yaa dĩin yel bɩ f tolg n malga n paam yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Wala la f ra maneg yelle n tek n bas sorẽ ye. Bal fo sẽn bas yell sorẽ wã, fo sẽn sɩnga n ka baasã, fo sẽn ka baasã wã sɩngrã ka nan na fee. Bal yell buud fãa ratame tɩ b sɩnga, fo sẽn sɩnga wã bɩ f baasa, bal yɛla gil fãa b geta baasg wã. Wala fa sãn sɩng yel baa be neere, fa sãn ta pʋsʋk n targ n base yẽ wakat kãnga. Bon, ya wa fo sẽn da na n bas yella n da sõ n da sõ, bala fo sãn da bas tõeme tɩ neda tɩ wa maneg la fo sãn sɩngame sãn ta pʋɩ-sʋka, fo riga sɩngdba, f ka na n le wa ye. Fo sãn ka taas yɛllame yaa zĩigẽ wã, a ka maneg zãng ye. Rẽ kɩt tɩ b yeele ra mum kũum n kell naoe. Bɩ na tolg n tʋm n baas. Tɩ b yel yaa da maan yelle n bas wɛdge. Wala fo sãn na n maan yelle, fo n sɩnga wã modg n baasa. T'a sã yel t'a sã yel sõngo, bala a baasg wã la b get yel buudã fãa. Dɩk bil ya wala tɩ na n tara bii woto wã sɩng biiga wup n tall n tʋg n ta tʋka me pa tõe ye biigã fãagame t'a tolg maana zab n tolg n bas yãka nus la bas biiga tɩ biiga paam sɛk mosã n na n fãaga. Donc fo n sɩng wupã wa tʋg n fẽega, donc pa na yɩ sõm ne biiga, pa na yɩ sõm ne biiga ne fo fãa pa maneg baa baa. La mum kũum n kell naoe, ra malg yelle n tek n pa fo sʋke, ra malg yelle n bas wɛdg ye fo sẽn sɩng n sa wã. Bala yell buudã fãa sãn sɩng tɩ ka taa baasg yella ka wʋm biis ye, d yeta wa sẽoogd sẽn zĩ wã. Fo mi tɩ nebã sɩngame n pesme n wa bʋde n wa kooda tɩ pesongo tɩ tõnd tɩ vaado yaa peseng la vaado. Bõ sã ya tõnd moonã b yaa toor-toore, vaad yaa pʋ-kʋdg sẽn na n malge la peseng tõnd nengẽ yaa pʋ-paalle. Wala yãmb nebã ka mi moor wɛ? Yãmb pa mina. Yãmb nebã ka mi moore. Rɩl sã tɩ pesengo yaa pʋ-paal tɩ b ka keeda na n yãk pita yẽla pesengo, la sã tɩ vaasgo yaa pʋ-kʋdgo tɩ b na n kɛ tuudã la b kool kãn-kãyã n paam n tʋm sẽo sẽn wata. Bõ rɩl fo yãmb tɩ sẽo sɩngda be n wa wat bʋdbẽ, n wat lõosgẽ, n wat bãkẽ, n wat kẽng kẽebgẽ. Rɩl fo sã n sɩnga, fo kãasame, fo bʋdame la fo pa koe. Ka tar yõod. Ka tar yõod. Fo n sɩng n ka baasa, ka tar yõod. La sẽn da ratame sã yaa fo n sɩnga kẽng ne a baasgo yẽ wakat kãng masã baasgo yaa fo kẽebo yel. Fo sã n wa kẽebã sã mikdame tɩ yaa tʋʋmdã sẽn wʋm, yaa fo bʋdbã ne fo pesengã ne fo kooba sẽn wʋm masã la fo sẽn kẽeba la ba sã n maan n tɩ n bas pʋ-sʋka, a pa na n dɩk bũmb ye. طيب، ايوا، بارك الله فيك. وإياكم. Sẽn na n paas naas n soab mosã, mosã leb n yeelame tɩ ned sã n yetã na n kõf la fuugu bɩ f maneg n ges a soaba yɩrem. Tɩ yem tɩ est ce que a t'a na n kõ mam fo fuuga yaa, est ce que a mi a sɩd tara fuug n tõe n kõ b get tɩ bõ sã n yeel wala fu zagre la y bas t'a na n kõ fo fuugu yaa alhaal kɔ bo kõ tõnd a tafasila tɩ gese. Aywa, alhamdulillah, ned sã n pʋlem fuugu, bʋ f gesa yɛlem. F gesa yelem. Wala n bãng n dɩk f tẽebã n palga kɔa. Ned sã n pʋlem fuugu, f maneg n gesa yelem. Bõe maneg n gesa yɛlmã. Wala rẽnd sã n mik tɩ fo fuugã na n paamame, fo mikdame tɩ yẽ mengã sẽn yɛrã sẽn sõom kɔa, tɩ f mita toom bee t'a na n dɩk n kõ fo yetɩ gesa yɛlmã ka yɛlmã pilbã meng nan ye. Ges zaame yaa yelga bõe, ra bɩ tẽ yaa yelga bõe n wa yel bõe dũnna. Sã n mi tɩ ned pʋlema fo fuugu, tɩ fo ges n mik tɩ zaam fuugã la sẽn yɛra, a ra bɩ tɩ fuugã la sẽn yɛra, a ra tat fo yẽnd ned tõe n taa rasmã tã naas n ka teem fuug ye, la yaool n pʋlem fo fuugu yɛɛse. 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 Tɩ wakat ninga. Pa Wẽnd n sõnge pʋlem na ka pit ye, tɩ ned sã n pʋlem fuugu, gesa yɛrem. Bala fa sãn ges n mik tɩ fuug ninga sẽn yi ne rabɩtẽ wã ka yela a yi ne zaame ye, a sẽn yi ne a soab zaamẽ wã pa yela a yi ne rũndã ye. Wẽnd sãn sake sẽn na kõ fo wa beeme, la yẽ mengã sẽn pʋlem fo, la yẽ kẽnd ne a yembr hal semaine na tõre n ka teemda to wa yɛɛse. Tayib. Naam. Tayib, ya wala wakat rɛɛda saab zĩiga n la pa yɩl minita tãab woto ye. Na n wa to zugu yaa yẽ mosã la b n yeelame tɩ yaa yam ne yam tɩ naab toko moodo la. Est ce que 3 minutes nan tʋg n baas yãgende yam ne yao tɩ naab tok moodo? Bon, delle tõnd yetame tɩ yam ne yam tɩ ned tok moodo. Tõnd yetame tɩ naaba. Tõnd yetame tɩ neda bala yãmb yam sẽn ka wa yam nebã tagsga ka zulmã yãmb yeta woto. Relle sɩd yaa botone, sɩd yaa yam ne yam, aywa, tɩ naab tuk moodo. Be be sẽn yetɩ yaa yam ne yam tɩ naab wur moodo, bale la tɩ wilgame tɩ yel buudã fãa fa sãn data pidbu la rɩk yẽgb ye, yel sẽn toam buudã fãa ka yẽgde. Innama al-umuru bita'anni. Bita'anni, wala yɛl buudã fãa sẽn yaa toogo la rɩk yẽgb ne yel sẽn toam zugu ye. La nabiyam tɩ al-ajalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah, wala. Tɩ yãgb yaa sʋtãan nengẽ la yõk menga yɩ Wẽnnaam. Rel maag n menga yẽ nooma Wẽnd kɔa. Relle kɔa y koɛɛga yell sã n toa bɩ fo la rɩk yẽgba zug ye, fo yɩ maag n meng soab tɩ maag n meng bilf bilfã bũmb ning sẽn toa pitame tɩ yãmb ka bãnge. Yãmb sã n maag y menga ne yell sẽn toam zugu n maanda bilf bilfu, a pitame tɩ yãmb pa bãnge. La yãmb sã n dɩk yẽgbo tɩ yella me manesem yaoog n toa, yãmb pa tõogd yella ye. Bal paam tɩ naab tuk moodo, a pa fãr-fãr boto kɔa, bũmb tɩ tɩ ned tuk tɩ yĩsĩ la yãmb sãn na maan yam wã tɩ tõeme n t'a tuk n ka bãnge. La get tõnd yel-bũmb yaool yaa zĩige, tõnd yel tɩ naaba tɩ me tɩ ned b gete. Rɩl mosã mime tɩ wa zug peo wɛ a yẽgrã yaa moodo. Moodo. Ba tɩ b sãn mi wa paasa bũn-yooda taaba tɩ yaa nagsg la faasg paasgo, a yẽgrã yaa moodo. Wala sã n ges yaa wa gãn-saaga, fo mi gãn-saaga? Mi lame. Fo mi gãn-saaga. Yaa be bõndo tɩ b ni yãkra maan saaga wa p leb n yãkra maan wogd zug peo maan lepre. Wala gãn-saag yaa boto, yaa bũmb sẽn be yaa bãoog moogo, wala tɩ b yãgsda n tar n tʋmd wa yel-bãmb buudã, b yãgsda lame n wʋgd gãense. Fo mi gãnga? Mi gãnga. Yaa sẽn maan wãna? Mi gãnga. Ned n yãk lame n wʋgd gãense pĩnd nag-teed sẽn yaa toogo, yaa yel-bãmb la b maan kɔa. Wala sã n yet tɩ gãnga, b sã n wʋga, b sã n sɩd ges a bee neer sãn pa wa kʋɩ n yaa mooda t'a darja wa sa, a wʋgba paalmã t'a tʋʋmda sãn zems a bee neere. B yãkda lame n wʋgd yẽ, yãkda lame n wʋgd wa lɛpa wa fo yeela, n yãkda n wʋgd wa zug pɩɩto b sẽn le paasda yaa rudmã, yẽ me ket yaa moog kõbgo la fãa yaa bão wã moogo. Gãnsaag yaa bão moogo, rudum yaa bão moogo. B sã n data t'a yɩ bũmb yaa bõn-sɩlle, yaa rudmã la b yãkda. La b sã n data t'a yɩ bõn-zɛmsdga, yaa gãn-saaga la b yãkda. Rɩlmã sẽn yẽm yaa moog kõbg kɔa. B sã n tɩ ra zug peoomã fo tɩ wʋga lame yaa n tɩ pʋʋs ne naab n dɩk n kõ, a na n piblame. Bala sãn dɩka n pible n saa pa toka bɩ. Tayib, donc wakata sãn dɩka n pible saa toka. Ya woto. Naam. Tɩ wakata rɛda saab zĩigẽ tɩ na n wa tɩ koto n wa n bãng zĩini tɩ yaa goam sẽn zemse kot Wẽnnaam t'a kõ ya sõmde wa tɩ yõsg zĩini kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafdo maanda doos n kõt ned ned sẽn da be ne tõnd wotonda tɩ sababa fãa gilli yaa sẽn na yɩle tɩ tõog n paam n faamd buudã goama la d buudã yel-bũna. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg zabaana bãane, Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg zabaana bãane. Donc Wẽnnaam leb n kod yĩndaare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. يا محمد.